Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini, kuliah duha. Kuliah akidah di bawah tajuk kepentingan mengetahui manhaj. Boleh dengar? Suara okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebelum kita bahas topik ini, termasuk salah satu daripada topik-topik penting dalam akidah, yaitu dalam kita mempelajari agama, kita perlu belajar dengan manhaj atau minhaj. Untuk mengimbas balik pelajaran yang telah lalu, Ustaz ingin ulang sedikit. Apa makna manhaj? Kita telah bahas manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Secara ringkas, manhaj dalam bahasa lain, dalam bahasa Arab, at-tariqul wadih. Ustaz ulang, manhaj atau minhaj maknanya at-tariqul wadih. Dalam bahasa kita, at-tariqul wadih maknanya jalan yang terang lagi nyata. Manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa pula makna akidah? Akidah iaitu keyakinan hati yang tersemat di lubuk hati, keyakinan, kepercayaan yang tersemat di lubuk hati secara jazim, secara pasti, dan tidak dicemari oleh keraguan sedikit pun. Itu makna akidah. Lalu sambungannya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa kaitannya Pak Ustaz? Manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita tidak bercakap tentang Syiah. Kita tidak bercakap tentang Khawarij.
Kita tidak bercakap tentang Qadariyah, Jabariyah, Mu'tazilah. Yang kita bercakap tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah punya akidah. Bagaimana? Itu sebabnya ahlu ada dua makna, sama ada dengan makna pakar atau makna kedua ahli dengan makna member. As-Sunnah pula merujuk kepada sunnah Nabi dan sunnah para sahabat. Wal Jamaah grup, dan grup yang paling utama untuk kita ikut selaku umat Muhammad adalah grup yang hidup pada 3 kurun pertama. Sama ada mereka bernama sahabat atau tabi'in atau atba'ut tabi'in. Nah, diringkasnya manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, jalan yang terang dalam kita berkeyakinan selaku golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ingat, manhaj dia membawa makna jalan yang jelas, jalan yang terang. Kalau kita berbalik kepada zaman Nabi dan para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in, mereka dalam berakidah mengikuti dengan apa yang disebut oleh Allah dalam Quran dan disebut oleh Nabi dalam hadis-hadis Nabi-Nya yang sahih. Itu sebabnya akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak boleh berasaskan akal semata. Golongan itu namanya golongan Mu'tazilah yang hari ini dipanggil dengan Islam liberal. Islamnya golongan anti hadis. Itu sebabnya kita bila mengajar Islam yang selamat dari kesesatan, mestilah mengajar dengan merujuk kepada Quran dan Sunnah. Itu namanya mengajar Islam dengan manhaj. Manhaj dia boleh membawa makna kurikulum, boleh membawa makna silabus, boleh membawa makna sistem, boleh membawa metodologi. Ringkasnya, manhaj maknanya jalan yang terang lagi nyata. Nah, sekarang sebelum kita bahas ini, kita telah bahas istilah salaf dan khalaf. Apa pula salaf dan apa pula khalaf? Salaf maknanya orang-orang terdahulu. Khalaf pula maknanya orang-orang belakangan. Oleh sebab itu, 3 kurun pertama dikatakan sebagai 3 kurun yang terbaik yang kita patut ikut, wajib ikut, karena mereka mendapat sanjungan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Hadis sahih. Sebaik-baik manusia mereka yang hidup pada kurunku, kata Nabi. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya.
Cuma salaf ada dua jenis. Ada salaf berdasarkan zaman, masa, period, iaitu 3 kurun pertama. Ada pula salaf dari sudut manhaji. Walaupun kita hari ini bukan berada pada 3 kurun pertama keislaman, kita sudah berada pada kurun 15 Hijrah. Tapi kita still boleh, masih boleh lagi untuk mengikuti salaf. Tapi namanya salaf manhaji. Ikut manhaj. Ikut cara beragama orang-orang 3 kurun pertama. Khalaf pula orang yang belakangan. Khalaf bukan saja orang yang hidup pada 3 kurun pertama. Maaf, orang yang hidup setelah kurun pertama. 3 kurun pertama namanya khalaf. Itu namanya khalaf zamani. Tetapi juga terdapat pada 3 kurun pertama. Mereka sebenarnya khalaf dari sudut manhaj. Seperti munculnya Syiah di zaman Utsman ibnu Affan. Betul tak? Utsman ibnu Affan hidup pada kurun pertama. Munculnya Syiah di zaman Utsman ibnu Affan. Munculnya Khawarij di zaman Nabi, di zaman Sayyidina Ali, keluar dari barisan Sayyidina Ali. Mereka dari sudut zaman termasuk ke dalam Salafi dari zaman. Tetapi manhaj mereka tidak ikut Rasulullah, tadi tidak ikut sahabat-sahabat Nabi yang muktabar. Okey. Setelah kita mengetahui mukaddimah demikian, akan mudah untuk kita memahami apa kepentingannya, apa perlunya kita belajar agama ikut manhaj. Sila lihat muka surat 276. Kepentingan mengetahui manhaj. Sebagaimana telah dijelaskan di atas mukaddimah tadi. Perkataan manhaj mempunyai beberapa makna. Antara lain prinsip dasar, skema, program, prosedur. Kata orang Indonesia, prosedur. Sistem, method, kurikulum, syllabus, dan lain-lain. Begitu kalau kita lihat dalam kamus Arab English. Ini memberi isyarat bahwa kajian tentang sesuatu ini memberi isyarat kajian tentang sesuatu tidak mungkin sempurna dan tidak akan mencapai matlamat sebagaimana yang diharapkan jika kajian tersebut tidak menitik beratkan dari sudut manhajnya. Antara lain manhaj, metodologi, syllabus. Dia akan mendahulukan mana yang patut didahulukan. Sebagaimana fardu ain patut didahulukan dari fardu kifayah.
sebagaimana wajib atau fardu perlu didahulukan daripada sunnah. Itu namanya beragama ikut manhaj. Sebagaimana mendahulukan persoalan akidah, baru kemudian bab-bab ibadat dan akhlak. Itu sebabnya manhaj pembelajaran Islam di Nusantara, minta maaf kalau tidak setuju. Minta maaf kalau Ustaz katakan pembelajaran Islam di Nusantara tidak ikut manhaj dari sudut mana dahulu yang patut didahulukan. Sebagaimana yang diajar oleh Nabi kepada para sahabat. Nabi mengajar sahabat, membimbing sahabat 23 tahun. Apa yang beliau dahulukan? Itu namanya manhaj. Beliau ajar dulu sahabat 2 kalimah syahadat. Dengan kata lain, mantapkan dulu akidah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baru tahun ke-12. Peristiwa Isra Mi'raj. Baru turun adanya kewajiban salat. Setelah 12 tahun kemudian, puasa, zakat, haji. Ketika Nabi berada di Madinah. Kalau Nabi berdakwah, mengajar umat 23 tahun, 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. 12 tahun pertama, tanamkan 2 kalimah syahadat. Nah, manhaj itu yang coba Ustaz bawa. Yang coba Ustaz tulis. Pertama-tama penulisan Ustaz adalah tentang hakikat 2 kalimah syahadat. Disusuli dengan akidah. Baru kemudian salat, puasa, umrah, haji. Kemudian. Ini namanya belajar agama ikut manhaj. Gara-gara belajar agama tidak ikut manhaj. Banyak sungguh umat Islam Nusantara yang rajin salat, puasa, umrah, haji berkali-kali. Tapi syirik masih buat lagi. Masih percaya ramalan bomo. Apa sebab? Karena la ilaha illallahnya tidak kemas. Tak tahu rukun la ilaha illallah. Tak tahu syarat la ilaha illallah. Mengapa umat Islam Nusantara rajin salat, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali, tapi mereka masih banyak lagi buat bid'ah, menambah di sana sini dalam bab ibadat. Karena apa? Karena wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah tidak mantap lagi. Sedangkan wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah ada rukun, ada syarat. Tuh. Nah, sekarang nampak betapa penting belajar agama dengan manhaj. Oleh sebab itu, menurut akal yang sehat, kita tidak akan mengajar di universiti dengan kurikulum, silabus anak sekolah rendah atau sekolah menengah. Sebagaimana kita tidak akan mengajar tadika, sekolah rendah, sekolah dasar, kata orang Indonesia, sekolah menengah dengan kurikulum universiti. Itu maknanya mengajar tanpa manhaj. Sebab satu di antara makna manhaj adalah kurikulum, silabus, metodologi, prosedur. Tak mengapa bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, kalau selama ini dalam beragama ikut nenek moyang, itu di antara beragama
tidak ikut manhaj. Tak mengapa. Itu sebabnya Ustaz selalu ulang-ulang, better late than never. Perbetulkan sekarang sebelum nyawa dicabut. Lebih-lebih lagi dipandang pentingnya belajar agama dengan manhaj, lebih-lebih lagi dalam perkara akidah. Manhaj ada macam-macam. Bagaimana manhaj dalam beribadat? Macam mana manhaj dalam berakhlak? Macam mana bermanhaj dalam menangani perbezaan pendapat? Semuanya ada manhaj. Bukan hanya dalam akidah. Nah, kalau segala-galanya sesuatu tidak akan sempurna tanpa manhaj, apapun penyelidikan. Menyelidik tentang binatang, menyelidik tentang tumbuh-tumbuhan, pergi menyelidiki luar angkasa, ada manhaj-manhajnya. Apa yang patut dilalui terlebih dahulu. Knowledge tentang apa yang perlu dimiliki oleh astronom. Membina bangunan, lebih lagi bangunan tower tinggi. Manhajnya mesti piling dahulu. Bukan langsung cacak tiang. No, itu maknanya ikut manhaj. Piling dulu. Kadang-kadang memakan masa lebih lama daripada merakit-rakit bangunan di atasnya. Sebab bila tidak ikut manhaj, rakit saja sampai 100 tingkat. Seminggu kemudian roboh. Apa sebab? Membangun tower tidak ikut manhaj. Mesti didahulukan. Piling. Kadang-kadang satu-satu tower makan masa 2 tahun. Biasanya minima 6 bulan pertama memperkokoh piling. Yes, itu namanya membangun secara manhaj. Mudah-mudahan melalui contoh-contoh itu kita boleh faham. Lebih-lebih lagi jika perkara yang dibincangkan menyangkut persoalan yang sangat asas, iaitu akidah Islamiah. Sebabnya bila kita bercakap perkara gaib tentang Allah, tentang nama Allah, sifat Allah, lalu kita merujuk hanya pada akal. Oh, tak boleh. Allah itu disebut begitu. Sebab itu tak logik dengan akal. Tapi Allah yang sebut. Dia punya nama itu. Dia punya sifat itu. Sepatutnya katakan saja sebagaimana yang punya diri sebut. Kita tidak. Takwil sana, takwil sini. Kan itu bermakna coba berlagak lebih tahu daripada yang punya diri. Itu maknanya belajar akidah Asmaul Husna tidak ikut manhaj. Ikut manhaj, ikut saja sebagaimana yang Allah sebut tentang dirinya. Yang penting setkan saja dalam minda. Allah tak sama dengan makhluk. Selesai masalah. Mudah saja sebenarnya belajar akidah. Manhaj dibentuk dengan menyenaraikan kaedah-kaedah. Nah, ini dia manhaj. Kita senaraikan kaedah-kaedah atau dasar-dasar atau kriteria-kriteria yang penting dalam tajuk atau bidang yang dikaji untuk memberi garis panduan dasar yang lengkap terhadap tajuk tersebut. Kalau tajuk yang kita hendak bahas tentang tajwid, ada mana yang patut didahulukan? Apakah namanya makhraj? Apakah namanya mad?
apakah namanya idgham, apakah namanya ikhfa, apa yang namanya qalqalah, itu namanya susun. Kalau belajar bab taharah, apa yang patut didahulukan? Langsung wuduk ke? No. Kita kena bahas dulu bab hadas. Hadas besar, hadas kecil. Kita dahulukan bab najis. Ada najis mukhaffafah, mutawassitah, mughallazah. Baru masuk bab wuduk, mandi hadas besar, tayamum. Sebut dulu tentang air. Air yang macam mana? Air mutlak ke yang suci lagi mensucikan? Air mustakmal ke? Air mutanajis ke? Ada urutan. Macam itulah ketika mengajar akidah. Mengapa akidah jilid 1? Kita bahas dulu tentang rukun iman yang 6. Dengan dalil-dalilnya. Baru akidah jilid 2, beberapa perkara yang boleh merosakkan akidah. Tabarruk, takdis, tiara, sihir, syirik, kufur. Itu yang ketiga. Akidah jilid yang ketiga baru bahas dengan pihak-pihak atau golongan-golongan yang terkeluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pertama sekali Syiah, bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka tak akan selamat. Khawarij, Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, Qadianiyah. Itu namanya mengajar akidah ikut manhaj. Kita dahulukan mana yang patut kita dahulukan. Kemudiankan ikut bahagian yang patut dikemudiankan. Yes. Peranan utama manhaj. Ustaz ulang, peranan utama manhaj adalah untuk memaparkan prinsip utama suatu pegangan, pemahaman atau perancangan di samping menjadi pembimbing dan panduan pada ahli atau anggota golongan itu. Nah, dalam hal ini, golongan itu adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalam bab akidah, bagaimana sepatutnya awak punya manhaj? Dahulukan akal ke? Atau dahulukan Quran dan Sunnah? Sekarang kita dah tahu jawabannya. Akidah maknanya keyakinan. Keyakinan mesti ditopang oleh sesuatu dalil yang meyakinkan. Dalil yang meyakinkan dan tak pernah salah Al-Quran. Sebabnya ada kitab khuz aqidataka minal Quran. Ambillah akidahmu dari Al-Quran. Yang kedua, hadis-hadis Nabi yang sahih. Ada tambahan yang sahih. Hanya hadis yang sahih sajalah yang dapat menghasilkan yakin. Sedangkan hadis daif, hadis juga. Tapi 50-50. Mungkin Nabi sebut, mungkin Nabi tak sebut. Itu sebabnya result hadis daif adalah daif. Daif maknanya lemah. Hadis yang lemah tak boleh dijadikan sandaran bagi akidah. Ini baru namanya belajar akidah ikut manhaj. Dan karena makna manhaj dan karena makna asal manhaj adalah jalan yang terang dan nyata, tadi Ustaz dah sebut dari awal-awal. Makna manhaj at-tariqul wadih,
jalan yang nyata dan jelas. Sedangkan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah pula adalah suatu manhaj yang lengkap dan sama sekali tidak memerlukan penambahan apapun dari manhaj-manhaj golongan yang lain. Karena manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah dipanggil dengan manhaj Rabbani. Manhaj maknanya kurikulum, silabus Rabbani yang datang dari Allah, Rabb. Yang Allah dah susun. Syurga begini, neraka begini, hisab begini, siratal mustaqim begini, alam barzakh begini. Itu semuanya akidah. Allah yang sebut, di kiri kanan kita ada malaikat yang sedang mencatat. Itu namanya manhaj Rabbani. Allah yang sebut. Bukan ustaz ini sebut, bukan ustaz ini sebut. No. Pagi tadi ustaz ditanya oleh seseorang, Pak Ustaz, bila kita sedang ikut salat tarawih, boleh tak makmum di belakang? Sema ayat Quran. Sema ayat Al-Quran dengan memegang Al-Quran. Di belakang. Sebab saya dengar ceramah di suatu masjid, ustaz itu kata, ada pendapat yang mengatakan boleh. Lalu ustaz jawab, okey, ada ulama yang mengatakan boleh. Tetapi Allah yang kata dalam Quran, "Idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam. Mudah-mudahan dengan berbuat demikian, dengar dan diam, kamu mendapat cucuran rahmat daripada Allah. Tetapi Pak Ustaz, yang tanya ni Datuk terserahlah. Nak dengar cakap ustaz itu ke atau nak dengar cakap Allah. Allah kata, bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam. Supaya kamu mendapat rahmat, kasih sayang Allah. Oh iya Pak Ustaz, saya akur. Allah tidak sebut bila Quran dibaca hendaklah kamu semak. Kalau semak umpamanya di luar salat, masih boleh lagi. Semak masih boleh lagi. Ini dalam salat. Tak pernah dilakukan oleh Nabi dan para sahabat. Walaupun di Mekah, Madinah, kadang-kadang kita lihat ada juga. Tapi kan itu manusia yang datang dari seluruh dunia. Mungkin dari India, mungkin dari Afrika, mungkin dari Malaysia. Tapi Mufti Arab Saudi mengatakan, tak boleh. Berdasarkan ayat tadi. Tapi andai kata dia sebagai imam, salat tarawih, dia boleh membaca Al-Quran. Sebab Aisyah radhiyallahu anha pernah menyebut, ketika aku ikut salat tarawih yang diimamkan oleh Bilal membaca Al-Quran. Sebab beliau tidak hafal keseluruhannya. Beliau baca Al-Quran. Kami sebagai makmum mengikutinya. Aisyah. Sila lihat Fiqhus Sunnah oleh Said Sabiq. Jadi dalam bab akidah, dalam bab ibadat, ikut saja. Jangan reka-reka cara baru. Itu namanya ikut manhaj Rabbani. Manhaj Rabbani daripada Allah yang Maha Esa. Disampaikan oleh Rasulnya yang Al-Amin. Rasul yang dipercayai dan telah pun diterima pakai oleh para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in yang hidup pada kurun-kurun terbaik, iaitu 3 kurun pertama Hijriah.
Itu yang patut diikuti. Mengapa perlu diikuti? Orang-orang yang hidup pada kurun-kurun, yang tidak mendapat sanjungan dari Nabi. Guna akal sedikit. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, Khulafaur Rashidin, dijamin 4 teratas dari sahabat Nabi yang garanti masuk syurga. Mengapa mesti ikut orang-orang yang tidak ada jaminan lagi masuk syurga? Di mana akal? Lulusan universiti, tapi tak mau, tak pandai meletakkan mana yang patut kita beri prioriti. Ini menyangkut masalah azab, masalah bahagia di alam sana, bukan di sini. Di sini saja orang-orang intelek, orang-orang yang berpendidikan punya budaya, show me the proof. Beri aku dalil, bukti. Bahasa Quran, hatuni burhanakum. Datangkan dalil-dalil padaku, baru aku boleh percaya. Itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bukan pakai ikut membuta tuli. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjamin bahwa Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah satu-satunya golongan yang akan berjaya dan terselamat daripada api neraka. Nabi yang sebut. Ini sebagaimana sabda baginda, "Wallazi nafsu Muhammadin biyadi, lataftariqanna ummati ala 73 firqah, wa wahidatun fil jannah, wa 72 fin nar." Qila ya Rasulullah, man hum? Qala al-jamaah. Nabi yang bersabda, umatku akan berpuak-puak nanti menjadi 73 puak. Satu saja yang layak masuk syurga. 72 daripadanya masuk neraka. Ketika Nabi ditanya, siapa golongan yang satu itu? Hanya mereka yang layak masuk syurga. Nabi jawab, al-jamaah. Ringkasan daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalam hadis yang lain pula, Nabi jawab lain lagi, tapi membawa makna yang sama. Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Ketika ditanya, siapa golongan yang satu? Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Golongan yang satu itu, yang layak masuk syurga, yang layak terhindar dari api neraka, mereka yang ikut aku, kata Nabi, dan ikut sahabat-sahabatku. Itulah dia terjemahan lengkap Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahli, pengikut, member, sunnah Nabi, jamaah adalah sahabat. Bermacam-macam dalil kita dah sampaikan. Diharap para jemaah sekalian, para pemirsa, boleh faham dan katakan saja sami'na wa ata'na. Dalilnya dah lengkap. Tapi sebaliknya, orang yang tidak dapat hidayah, berbuih mulut sampaikan berbagai-bagai dalil, buat dia aja. Tak percaya, tetap tak percaya. Apalagi yang menyampaikan itu sudah dilabel sebagai Wahabi. Wahabi mesti sesat. Sedangkan bila ditanya apa itu Wahabi, tak tahu. Pokoknya semua orang kata sesat. Na'udzubillah. Itu di antara contoh orang yang tidak dapat hidayah. Orang dapat hidayah, kalau mendapat teguran atau nasihat dari ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi, sikap mereka sami'na wa ata'na. Walaupun kita punya guru menjadi idola kita sejak dulu lagi. Ustaz ingin berpesan sebagaimana kata-kata
Imam Ibnul Qayyim terhadap guru idolanya, Ibnu Taimiyah. Imam Ibnul Qayyim yang Ustaz selalu sebut-sebut dan merujuk beliau punya pandangan. Sebab kehebatan beliau, kalau bercakap senantiasa membawa dalil. Itu yang Uday suka sangat. Namun demikian terhadap gurunya Ibnu Taimiyah, apa kata Imam Ibnul Qayyim? Ana uhibbu Syekhul Islam. Aku sayang, aku cinta, aku kasih kepada Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Walakinnal haqq ahabbu ilaihi minhu. Tetapi terhadap kebenaran, al-haq, aku lebih cintai daripada beliau. Aku sayang Ibnu Taimiyah, dia guru aku. Tapi terhadap kebenaran, aku lebih sayang daripada beliau. Beliau manusia biasa, tidak maksum. Kalau ada perkara-perkara yang bercanggah, minta maaf, aku akan kembali kepada yang benar. Inilah dia pandangan imam kita, Imam Asy-Syafi'i. Jika pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak pendapatku ke tembok, ambil hadis yang sahih. Ini yang Ustaz sebut pagi tadi di dalam kuliah subuh ketika membahas nama Allah Al-Mutakabbir. Bagi jemaah yang belum dengar, sila dengar. Allah Maha sombong. Allah Maha takabbur. Itu makna Al-Mutakabbir. Sifat itu hanya layak untuk Allah saja. Tidak boleh untuk makhluk. Tak kira apapun ilmunya. Tak boleh. Sehingga Allah Subhanahu Wa Taala dalam hadis qudsi menyebut, Al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari. Takabur itu adalah selendangku. Keagungan itu adalah pakaianku. Barang siapa di antara kamu ada yang ingin mengambil salah satu dari sifat tersebut, sama ada at-takabbur atau al-azamatu, ada yang ingin ambil daripada aku akan humban dia dalam api neraka. Sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi dzarratun minal kibr. Tidak akan masuk syurga orang yang ada di dalam hatinya sifat takabur walau sebesar atom. Atom lebih kecil dari debu. Sebesar itu pun tak boleh. Sehingga sahabat bertanya. Itu hadis sahih riwayat Imam Muslim dan Imam Tirmizi. Ya Rasulullah, kalau begitu macam mana kalau kita memakai pakaian cantik, kemas, smart, memakai sepatu cantik, apakah itu termasuk takabbur ya Rasulullah? Kata Nabi, la, itu bukan takabbur. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu cantik. Allah itu smart. Dan Allah suka kepada yang cantik-cantik. Allah suka kepada yang smart-smart. Wa innamal kibr, yang dimaksudkan dengan takabur, batrul haq wa ihtiqarun nas. Yang dimaksudkan dengan takabur, menolak kebenaran. Dan yang kedua, suka menghina orang lain, suka merendah-rendahkan orang lain. Ustaz ada sebut pagi tadi. Pengetahuan takabur, sombong, bongkak di kalangan umat Islam Nusantara, dia terbatas kepada yang kedua,
yaitu mentang-mentang pangkatnya tinggi, dia hina orang yang berpangkat rendah. Majikan menghina kuli atau buruhnya. Orang kaya menghina orang miskin. Orang yang ada bermacam-macam gelaran menghina orang yang tidak ada gelaran. Yes, itu takabur. Tapi itu takabur hanya dosa. Tapi ada takabur yang boleh membawa kepada kufur dan murtad, yaitu batrul haq. Ini takabur nomor 1, batrul haq. Al-haq itu adalah dari Allah. Ayat 147 Al-Baqarah, Al-haqqu mir rabbik. Kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu. Jangan kamu jadi orang yang ragu-ragu. Oleh sebab itu kita sampaikan ayat Quran. Ayat kesekian, surah sekian ditolak. Itu sama dengan takabur terhadap Allah. Kita bawa hadis-hadis Nabi yang sahih ditolak. Itu takabur kepada Nabi. Sebabnya pagi tadi kita bagi takabur kepada 3. Takabur kepada Allah hukumnya kafir. Sebagaimana takaburnya Namrud dan Fir'aun. Takabur kepada Nabi juga kafir atau murtad. Sebagaimana takaburnya Abu Jahal, Abu Lahab di zaman Nabi. Nah, takabur kepada sama manusia terbagi 2. Bila takabur karena insan tersebut miskin, tinggal saja di rumah yang masih menyewa, kawasan setinggan, kemana-mana hanya pakai motor atau bicycle. Kita yang hidup mewah, lalu kita sombong. Itu hanya dosa, dosa besar. Tetapi andai kata takabur pada B, sesama manusia, B seorang penceramah, B seorang alim ulama, B pendakwah, menyampaikan ayat Quran, menyampaikan hadis Nabi yang sahih, lalu diambil tindakan sombong pihak-pihak tertentu, tolak dia, tangkap dia. Sedangkan orang yang mengajar khurafat, bid'ah, syirik, dibiar bebas mengajar umat. Yang coba bawa ayat Quran, hadis Nabi, dilabel dengan bermacam-macam label, malah diambil tindakan, tidak diberi tauliah. Pihak tersebut itu bermakna telah takabur kepada Allah dan kepada Rasul. Fikir. Itu ditulis dalam kitab As-Sulukul Ijtima'i oleh Syekh Ayub Khan. Ustaz pinjam cakap beliau ini. Hati-hati mengambil tindakan kepada orang yang secara ikhlas menyampaikan kebenaran, berpaksi Quran dan Sunnah, lalu diambil tindakan, dilabel dengan label-label yang menakutkan orang ramai, tidak kecil dosanya di sisi Allah. Takabur kepada Allah kafir, takabur kepada Rasul kafir, takabur kepada sama manusia terbagi 2. Kalau takaburnya hanya berdasarkan status, itu hanya dosa saja. Tapi apabila kita takabur kepada orang-orang yang menyampaikan Quran dan Sunnah, atas dasar itu kita diambil tindakan. Itu indirectly awak telah takabur kepada Allah dan Rasul. Tobat sebelum mati. Hadirin dan hadirat, izinkan Ustaz bila bercakap tentang akidah, tak mau berbelit-belit, tak mau. Direct saja. Sebab perkara ini tak boleh main-main. Terserah kepada yang dengar mau ikut ke tak mau ikut.
Itu terserah. Kita yang tahu dan dah belajar ini, kita kena beritahu. Sebab kita nanti akan ditanya, awak tahu perkara itu tak elok. Mengapa awak tak sampaikan? Oh, kita sangat takut dengan pertanyaan seperti itu di akhirat nanti. Okey. Kita teruskan. Berdasarkan dua hadis di atas tadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menetapkan jalan-jalan yang patut dilalui untuk mencapai tujuan tersebut. Nabi dah sebut dah. Prinsip-prinsip dasar itulah yang perlu diketahui dan diikuti oleh pengikut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Berapa banyak orang yang mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah? Tapi hanya pengakuan di lisan. Tidak dalam bentuk tindak tanduk. Orang sampaikan ayat Quran ditolak, orang sampaikan hadis Nabi ditolak. Mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bukankah itu suatu pendustaan? Bukankah itu sifat munafik? Cakap tak serupa bikin. Di antara faedah mengetahui manhaj, ini Ustaz ringkaskan ada 4. Ada 4 ciri-ciri orang yang mengetahui manhaj. Yang pertama, dengan mengetahui manhaj dapat menambah keyakinan diri dan akan tabah menghadapi dugaan, karena memahami manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah sama dengan mengetahui jalan mana yang patut ditempuh untuk mencapai keredaan Allah. Allahu Akbar. Barangkali jemaah masih ingat ayat 100 surat At-Taubah. As-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha. Allah yang cakap. Ada 3 golongan confirm mendapat redha Allah. Dan Allah sediakan untuk mereka syurga-syurga mengalir di dalamnya sungai-sungai, mereka kekal abadi di dalamnya. Tak maukah? Tak perlu tahu ke siapa 3 golongan itu? Coba dengar, ringkas saja. Orang-orang yang lebih dahulu memeluk Islam dari kalangan muhajirin dan ansar, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Muhajirin, orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah, seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan lain-lain. Al-Ansar, penolong-penolong setia Nabi dari kalangan orang Madinah. Kita bukan muhajirin, kita bukan ansar. Tapi kita masih ada peluang untuk mendapat redha Allah dan syurga. Dengan syarat, ikut muhajirin dan ansar dengan baik. Maknanya, ikut akidah macam mana akidah Nabi dan akidah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Beribadatlah kepada Allah macam ibadatnya Nabi, Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Milikilah akhlak sebagaimana akhlak Nabi, akhlak Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Betul tak dengan mengikuti itu bermakna kita jadi lebih yakin? Macam contoh tadi. Seseorang bertanya, ada yang mengatakan boleh kita baca Quran, menyemak di belakang sebagai makmum. Allah pula kata, bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam. Make your choice. Tak dengar cakap pendapat orang itu ke atau tak dengar cakap Allah. Itu maknanya orang yang tahu manhaj. Cakap Allah mesti betul. Tapi Ustaz difahamkan, ulama di Arab Saudi tak boleh halang sebab orang datang dari seluruh dunia.
Walaupun telah diumumkan, diberi pandangan oleh mufti-mufti di sana. Jangan, dengar saja. Di luar kemampuan mereka. Yang kedua, dengan mengetahui manhaj, mampu meletakkan sesuatu perkara pada tempatnya yang lebih sesuai. Karena memahami manhaj akan mengajar kita untuk memberi keutamaan perkara yang patut didahulukan. Nah, dalam hal ini, akidah mesti belajar dulu. Baru ibadat, baru akhlak. Ini tidak. Masuk saja, masuk Islam, belajar tasawuf dan tarikat. Tunggang langgang lagi agama orang macam itu. Allah dan Rasul suruh, afdalu zikri la ilaha illallah. Ni tarikat-tarikat kata, nah, ho, ho, ha, ha, hi, hi. Yang ikut itu bukan sembarang orang. Orang yang berpendidikan juga. Di mana ya akalnya? Macam tak punya otak. Macam tak boleh menilai. Lebih-lebih lagi, yang belajar secara shortcut. Tidak belajar secara manhaj. Dari bawah dulu kalau belajar ini. Manhaj, itu namanya manhaj. Yang ketiga, para pendakwah as-sunnah yang memahami manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah akan mampu menyampaikan ajaran Islam dengan cara yang lebih sistematik melalui metodologi yang lebih tepat. Ustaz bukanlah hendak membanggakan diri. Ustaz ajar. Cakap semampu yang boleh. Perlahan-perlahan. Ustaz tulis kitab membuktikan dalil-dalil yang Ustaz bawa itu memang ada dalam Quran, memang ada dalam hadis Nabi. Sila cek pada ulama-ulama yang lain. Kita belajar ikut urutan. Ustaz kira tak banyak orang yang mengajar sampai bedah 8 kitab dalam seminggu. Ini namanya mengajar dengan manhaj. Supaya jemaahnya, followersnya dapat ilmu yang tepat. Bukan agak-agak. Sementara ada guru bila ditanya dalil saya dibentak. Na'udzubillahi minasyaitanir rajim. Yang keempat, memahami manhaj akan mengurangi perpecahan di kalangan umat. Sebenarnya, bila dah sama-sama tahu manhaj, lebih lagi manhaj dalam perbezaan pandangan, kita tidak akan berkelahi. Tidak akan saling tuduh-menuduh. Oh, dia ada pandangan begitu dan dia ada dalil, okey. Tapi saya punya pandangan lain dari awak. Dalil saya ini. Dan saya yakin dalil yang saya miliki ini lebih kuat. Sebab dia dari Al-Quran, hadis Nabi. Yang awak sekedar awak dengar dari seseorang tanpa membawa dalil Quran dan Sunnah. Tak apa. Kalau awak mau ikut. Tapi jangan salahkan saya. Bila saya punya pandangan. Oleh sebab itu, orang yang ikut Quran dan Sunnah dalam beragama, mereka justru dilabelkan sesat. Siapa sebenarnya yang sesat? Nabi menyebut, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Quran dan Sunnah. Lalu kita pula dituduh sesat. Bukankah itu terbalik? Siapa sebenarnya yang sesat? Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sesungguhnya aku paling takut menimpa umatku pada akhir zaman munculnya imam-imam yang menyesatkan. Ustaz ada sebut beberapa hari yang lalu sabda Nabi.
Wahai sahabat-sahabatku sekalian, kamu saat ini berada pada zaman orang alimnya ramai, orang yang pandai bercakap itu sedikit. Khutaba'uhum qalilu. Ulamanya ramai, orang yang pandai bercakap berceramah itu sedikit. Karena kamu saat ini berada di zaman itu, memperbanyak amal better daripada menambah ilmu. Apalagi orang-orang alim zaman Nabi. Bila nampak saja ada salah, mereka langsung tegur, langsung nasihat. Oleh sebab itu tak bimbang orang beramal zaman itu tersalah. Ulamanya banyak dan punya semangat menasihati orang lain yang tersalah. Lalu apa kata Nabi? Akan datang suatu zaman nanti, orang alim sedikit, yang pandai berceramah, berpidato, ramai. Bila kamu sudah sampai ke masa itu, menambah ilmu adalah lebih baik daripada memperbanyak amal. Biar amal sedikit berasaskan ilmu daripada banyak beramal tanpa ilmu. Nabi sebut. Dalam hadis yang lain Nabi ada sebut, cara Allah mengangkat ilmu dari muka bumi bukan dengan sekaligus semua mereka jadi lupa. No. Tapi cara Allah mengangkat ilmu dari permukaan bumi, yaitu dengan mematikan para ulama satu demi satu, ulama-ulama yang ikhlas dan jujur mati. Akhirnya kata Nabi, akan diangkatlah orang-orang yang jahil untuk jadi mufti, untuk jadi leader, orang-orang yang jahil. Karena ulama sudah habis. Akhirnya pemimpin-pemimpin tersebut, mufti-mufti tersebut, fadallu wa adallu. Akhirnya mufti-mufti tersebut yang memberi fatwa sesat dan menyesatkan orang lain. Hadis sahih. Apa yang diramalkan oleh Nabi 15 abad yang lalu, hari ini sudah terbukti. Ilmu sangat mustahak. Ilmu sangat mustahak. Nah, secara ringkas, sebagai lawannya, akibat jahil manhaj, apa pula? Akibat daripada jahil atau kurang faham tentang manhaj atau prinsip dasar akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka timbullah beberapa perkara negatif berikut. Ini juga ada 4. Apa dia? Pendukung-pendukung As-Sunnah menjadi kabur tentang perkara apa yang sepatutnya mereka beri keutamaan atau prioriti dalam pegangan mereka. Macam yang Ustaz jelaskan semalam. Ibadat ada 4 jenis. Banyak orang ramai tahu bila ibadat itu salat, puasa, zakat, haji. Padahal ibadat ada ibadatul qalbi, ada ibadatul lisan, ada ibadatul mal, ada ibadatul badan. Tauhid. Ustaz dah jelaskan semalam. Ada tauhid rububiyah, ada tauhid asma' wa sifat, ada tauhid uluhiyah. Tauhid rububiyah, tauhid asma' wa sifat. Non-Muslim pun punya tauhid jenis itu. Tapi yang mereka tidak punya tauhid uluhiyah. Karena bila orang mengajar tauhid seperti ini berdasarkan ayat-ayat Quran, dilabel sebagai sesat, tak pernah datang dari Nabi, akhirnya banyak umat mengaku Islam, tapi masih lagi buat syirik.
percaya ini, percaya itu, dan lain-lain. Itu bermakna tauhid uluhiyahnya tak kemas, tak mantap. Dia akan jadi macam itu. Dia tak tahu apa yang mereka patut beri keutamaan dan priority. Yang kedua, ini semua akibat jahil manhaj. Pendukung-pendukung as-sunnah akan mudah terjebak dalam perkara khilafiyah, fiqhiyah, atau perselisihan isu-isu furu' dan cabang-cabang yang remeh-remeh yang diharuskan beristihad tentangnya. Kita sebagai orang yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, manhaj yang betul, kita dibenarkan berbeza pendapat dalam masalah-masalah cabang agama. Yang tak boleh perkara asas, terutama akidah. Orang yang ingin mengajar akidah berdasarkan Quran dan Sunnah, yang barangkali mereka juga tidak setuju dengan melafazkan niat usalli nawaitu sauma ghadin, tahlil arwah sempena kematian hari ketiga, hari yang ketujuh. Kadang-kadang baca kunut, kadang-kadang tidak baca kunut. Itu semua furu' tentang membaca zikir beramai-ramai setelah salat. Itu masalah furu'. Bagi ada yang buat, silakan. Tapi jangan pula salahkan jika saya tidak ikut. Saya zikir sendiri perlahan-perlahan. Sebab itu yang diamalkan oleh Nabi dan para sahabat. Bila ada kematian, saya akan bawa makanan untuk penghuni rumah yang sedang berduka. Bukan makan ramai-ramai di sana. Yang ini kita boleh berbeza pendapat. Tapi akidah no. Tapi kadang-kadang gara-gara berbeza dalam fa'la furu', segala-galanya kita tolak. Ini semua akibat daripada pendakwah, namanya pendakwah sunnah, tapi tidak tahu manhaj. Itu sebabnya ada manhaj al-ikhtilaf, ada manhaj, ada silabus, ada kurikulum. Bagaimana sikap kita dalam bab berbeza pendapat. Dan kita tak boleh terima bila perkara dasar. Masa malah cabang. Awak anda usalli ke, tak usalli ke, awak anda zikir ke, awak anda kunut ke. Silakan, silakan. Tapi jangan pula salahkan saya bila saya tidak ikut cara awak. Yang ketiga, para pendakwah as-sunnah yang jahil manhaj. Mereka akan jadi lebih berbahaya. Akan memarakkan lagi perpecahan umat. Hatta di kalangan pendukung as-sunnah itu sendiri. Ini satu hal lagi. Dan terakhir, pendukung as-sunnah yang ikhlas tanpa jahil. Pendukung as-sunnah yang ikhlas tetapi jahil manhaj. Apa jadi? Mereka adalah bagaikan orang yang buta yang menuju ke suatu destinasi. Dia ingin menuju ke suatu destinasi, tapi sayangnya dia buta. Dia tidak tahu jalan mana yang patut ditempuh. Ingin mendapat keredaan Allah, tapi tak tahu jalannya. Macam mana untuk mendapat keredaan Allah. Itu perumpamaan bagi orang yang pendukung sunnah, tapi tidak tahu manhaj. Hadirin dan hadirat yang saya hormati. Untuk pagi ini cukup sampai di situ dulu pendapat atau pencerahan dari Ustaz tentang betapa pentingnya belajar agama, khasnya akidah
dengan manhaj. Dan betapa bahayanya orang yang belajar agama tanpa manhaj. Berikut ini Ustaz akan jawab 3 soalan. Pak Ustaz, perlukah saya pakai sejadah sedangkan saya salat di atas kursi? Ustaz jawab ringkas saja. Sebenarnya sajadah iaitu hamparan yang kita salat di atasnya tidak jadi syarat. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, di antara anugerah yang Allah bagi pada aku yang Allah tidak bagi kepada rasul-rasul dan nabi-nabi sebelumku, antaranya salah satu daripadanya yang Allah bagi aku saja dan umatku, yang Allah tidak bagi pada rasul dan umat terdahulu. Antaranya boleh sujud di mana-mana permukaan bumi. Itu sebabnya bila kita pergi ke Mekah, haji ke umrah, setengah-setengah kereta berhenti di sebelah jalan, highway, mereka salat. Itu di antara contoh. Sebenarnya sajadah tidak menjadi syarat. Sebagaimana menutup aurat, itu syarat sah. Lebih-lebih lagi bagi orang yang duduk atau salat di atas kursi. Cuma kalau ada sejadah, karena nak memastikan tempatnya juga bersih, boleh. Cuma dia ada 2 situasi. Bila orang yang duduk di atas kursi untuk salat, dia duduk di atas kursi hanya pengganti qiyam. Berdiri tegak dia tak mampu. Tapi dia rukuk seperti biasa. Dia sujud seperti biasa ke bumi. Dia duduk tahiyat akhir juga duduk di bawah karena tak lama. Orang macam ini perlu sejadah untuk memastikan tempat itu bersih. Situasi yang kedua, apabila seseorang salat di atas kursi, sejak daripada qiyamnya tak mampu, segala perbuatannya dalam salat, rukuknya, sujudnya ke, duduknya ke, tahiyat akhir, semuanya di atas kursi. Juga boleh. Sah, karena tak mampu untuk sujud di bawah. Tentu saja untuk mereka tak payah kepada sajadah. Itu saja. Hadirin dan hadirat, pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz, betulkah bacaan doa sesudah uduk ganjarannya masuk syurga? Dari mana atau mana saja pintu syurga yang dia inginkan? Hadirin dan hadirat, yang bertanya ini berikan pada Ustaz satu video ringkas. Lalu penceramah tersebut berkata, barang siapa selesai ambil uduk, lalu dia berdoa, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Barang siapa yang membaca doa tersebut walaupun singkat, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sampai di situ pun dah cukup. Kalau kata penceramah meneruskan sabda Nabi,
siapa yang baca doa tersebut setelah berwuduk, terbuka untuknya 8 pintu syurga. Dan Allah berkata, masuklah kamu dari pintu mana yang satu dari 8 itu yang kamu kehendaki. Pertanyaan, sahihkah Pak Ustaz? Ustaz jawab sahih. Riwayat Imam Muslim. Nah, pengalaman Ustaz ketika belajar di Madinah dulu. Kalau Maghrib selalu dan Isya selalu pergi ke Masjid Nabawi. In between Maghrib to Isya ada ceramah. Syekh Abu Bakar Al-Jazairi, salah seorang pensyarah di Universiti Islam Madinah. Dalam ceramahnya in between Maghrib to Isya menyebut hadis ini. Ustaz dengar. Kata beliau juga hadis sahih. Lalu ditanya oleh salah seorang jamaah, Tuan Syekh, apakah 8 pintu syurga itu dibuka? Nanti Tuan Syekh jawab, tidak. Begitu kamu baca saja pintu syurga untukmu dah terbuka. Cuma kamu tidak boleh masuk lagi sebab kamu belum mati. Oh, hampir 50 tahun yang lalu Ustaz masih ingat lagi ceramah itu. Sesuai dengan yang ditanya, Pak Ustaz, hadisnya sahih ke? Ustaz coba cari. Memang ternyata hadisnya sahih. Riwayat Imam Muslim dan Imam Tirmizi. Oleh sebab itu, bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa jangan lupa habis berwuduk doa kepada Allah, angkat tangan ke tak angkat tangan tak kisah. Doa itu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Kalau nak tambah itu juga boleh. Tak tambah pun tak mengapa. Insya-Allah nanti dalam grup Ustaz akan send doa ini untuk diamalkan. Nah, yang terakhir, pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, bolehkah akikah setelah anak berumur 6 tahun atau 17 tahun? Yang satu 6 tahun, yang satu 17 tahun. Yang satu anak laki-laki, satu anak perempuan. Berapa ekor kambingnya? Hadirin dan hadirat. Pada asalnya akikah ini, akikah adalah sembelihan sempena kelahiran baby. Itu makna akikah. Dalam bahasa Arab, nama penyembelihan ini ada 10. Boleh dilihat dalam buku yang akan jadi rujukan kita minggu hadapan, pedoman. Pendinding, rumah pengantin dan baby daripada gangguan syaitan. Kita akan belajar minggu depan insya-Allah. Sabtu depan. Ustaz ada sebut di dalam buku itu penyembelihan dalam Islam ada 10 macam namanya. Bila penyembelihan itu sempena perkahwinan namanya walimah. Bila penyembelihan itu sempena hari raya haji namanya udhiyah atau korban. Bila penyembelihan itu sempena haji tamattu namanya al-hadyu yang kita selalu sebut dengan dam. Penyembelihan sempena kelahiran baby namanya aqiqah. Akikah yang dianjurkan oleh Nabi kalau tidak hari ke-7, hari 14 atau hari yang ke-21.
atau mana-mana hari, asalkan baby itu jangan terlalu besar. Yang paling afdal itu 3 minggu pertama. Untuk anak laki-laki 2 ekor kambing. Untuk anak perempuan 1 ekor kambing. Ini ketentuan Nabi. Tapi bila anak laki-laki kita korbankan atau kita akikah seekor kambing juga boleh. Sebab Nabi mengakikahkan cucunya Hasan 1 ekor kambing. Tahun kemudian muncul pula atau lahir pula Hussein juga 1 ekor kambing. Kata ulama hadis, apabila kita combine antara perbuatan Nabi dengan hadis Nabi mengatakan untuk anak laki-laki 2 ekor kambing, anak perempuan 1 ekor kambing, dengan perbuatan Nabi akikahkan untuk Hasan dan Husain masing-masing 1 ekor kambing, bila kita combine dia membawa makna 2 ekor kambing untuk anak laki-laki itu hanya afdaliyah, lebih afdal. Tapi 1 ekor pun boleh. Itu namanya taufiq dalam ilmu usul. Nah sekarang, apa pandangan para ulama? Imam-imam mazhab, terutama Imam Asy-Syafi'i mengatakan boleh. Walaupun sudah besar. Yang mustahak jangan melepasi umur baligh. Sebab Nabi menggunakan ghulam. Ghulam itu maknanya anak-anak sebelum baligh. Umur 10 tahun ke, belum akikah, boleh diakikahkan. Tapi sebahagian ulama mengatakan bila dah baligh, better jangan buat akikah, tapi untuk dia sebaiknya buat korban sempena hari raya haji. Ini dulu yang dapat Ustaz jawab, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami telah belajar pada pagi ini, sama ada pada kuliah subuh tentang nama-Mu Al-Mutakabbir. Sekarang kami dah faham betapa bahayanya sifat takabbur bagi umat manusia, sebab sifat itu khas hanya untuk Allah. Kami juga belajar pada kuliah duha tentang betapa pentingnya belajar agama ikut manhaj. Dan betapa bahayanya bila belajar agama tidak ikut manhaj. Oleh sebab itu, ya Allah, alhamdulillah kami dah faham mana yang kami patut beri keutamaan. Sebab itu di antara tuntutan manhaj. Berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk mendahulukan mana yang patut kami dahulukan. Antara lain, memperkemas akidah kami. Sebab itu perkara yang paling penting. Sebab bila akidah rosak segala-gala amal saleh. Sebab Engkau telah berfirman, la in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Apabila kamu terlibat syirik, maka hancur musnah seluruh amalanmu dan kelak di akhirat kamu pasti menjadi orang-orang yang merugi. Lindungi kami, ya Allah, daripada berbuat syirik. Oleh sebab itu, berilah kami kemantapan dalam mempelajari hakikat 2 kalimah syahadat. Sebab hanya dengan demikian
dosa utama dapat terhindar dengan izinmu. Pertama, dosa syirik. Sebab la ilaha illallah menyuruh agar kami mentauhidkan engkau dengan tauhid yang murni. Dengan memahami wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kami akan jadikan Nabi Muhammad sebagai role model terutama dalam kami beribadah sehingga kami dapat menjauhi segala bentuk bid'ah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.